No hais ib ntsis rau koj cov teb na. Hais tias koj yuav pib ua dab tsi na. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, lub no sis kuv yuav coj los hu nkoj sis lam hu ua si xwb. Lub no yog ib lub mic hu nkoj no na. Koj yuav lub no yog ib hnub no yuav tau pes tsawg pua txhiab? Lub no yog tsawg pua txhiab lub no? 650 txhiab. 650 txhiab na lub no na. Yog nyiaj lab mas 6 txhiab na. Peb mus qhib paub na. Paub mus haus seb nws thaum no lawv yuav muaj taam dab tsi na. Saib na. Zoo nkauj tag tag. Qhib tau ntag na. Lub no yog tsi? Lub no yog lub qhov na. Ib puas tai nghe thiab na yom. Qhov no yog tai nghe na. Lub no yog tus pas. Ntawm no lawv taam dua ntau kawg na, lawv taam dua yus ntau kawg nkaus na. Lub no yog lub kws yus tseem. Lub no yog lub, lub no, cái này người ta gọi là Lub no yog lub hu hu na. Na, lub no na, lub no mas yog lub chuyển na, chuyển âm na. Ho no yog lub mic. Qhib mus hauv lub mic xauj, lub mic xwb. Lub mic no qhib no, muaj ncauj qhib mas. Tsho daim koj tsho. Tso zai kav na. Li no na, lub no yog lub mic na, mic hu nkauj. No yog ib bộ mic, bộ mic no muaj lub npe li cas ne yom, bộ mic no. Lub no yog lub npe tam tsan na. Lub no yog lub daus na. Tsis paub dab tsi ne yom, lub no yog lub daus lawv tseem na. Yus xav muab yus lub suab ua mos mos los tau, lub suab laug laug los tau na lub no na. Txawm tias yus lub suab tsis tau zoo pes tsawg tab sis yus muab lub auto no tseem mas tau zoo kawg na. Lub no yog bộ V8 na. V8 na yom, nws muaj bộ V10 xim dua tab sis nyuam qhuav pib xyaum hu ces yuav lub V8 no xwb na. Koj muab tus gaim no, tus gaim no hle zwm koj rho tso. Lub na, rho, qhov no yog ib lub rho rau lub maiv, ib lub rho rau tso zai xa lees mus hauv na. Yus siv yus lub xov tooj hu los yeej tau ib yam na lub no na. Tab sis qhov quan trọng vim koj tsis muaj lub lua na, koj yuav, yog koj yuav lub lua los mas ib kawg na. Ib pliag mas qhia koj na. No mas koj kav, nws muaj teb, mic na. Yim xwb mas. Một phần hai nó có điều chỉnh giống thế, au nó ra USB, thlo USB, ra USB, lúc nó thế, dùng chỉ chuột, lúc nó hát phone điện thoại, nó rất là hòa. Yim tshaj lub no. Kawg nkaus na. Tej lub lub no soj soj, tus nqaim na. Tiag, tiag, dlhau leem kav ntau kawg nkaus na.